Iang oh kaselehlie. Reket oh koaros patoh nan pil ehu sapwellimatail program en kapehse, Wihk et nan Legislature. Weekly program en kapehse me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker, pwehn kin pwurehng kapehse pweidahn doadoahk kan en nan sapwellimamwail palien kauwada kosonned, Legislature keisek en wehin Pohnpei. Oh e pahn konehng mehlel I en patohwan tiengki wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren kahlap erekiso en Pohnpei u, waulap pahn kupwuren Nahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki Kepina, Kepina keriau, oh sounkopwung lapalap en wehin Pohnpei, oh iangomwi kan, Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei, wauneki kaunen wehi kan, silepen mwomwohdiso kan, oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet kitail pahn ketin mwamwahngihpene audepen pweidahn doadoahk kan en nan sapwellimatail de sapwellimamwail pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei, ahpw mehlel ong ni tiepene keispak, tiepene tohrohr keispak. Speaker, the Honorable Stevick Edwin patohwan wia ritingada wialamalam tohrohr keispak, 7th Special Session ni kuloak 10 pali menseng en ni July 22, pahr 2021. Wahnpoaron oh Senior Pastor en Mwomwohdiso en Kepin Daudelour, wehin Madolenihmw, Wahnpoaron Andrew Wilson me patohwan wia loulou en ritingada wialamalam tohrohr wet. Oh wialamalam tohrohr wet koasoandi en kak reireiki rahn siluh. Kamwadahn kosonned akan alehdi kamanaman en wadawad keriau oh keimwseklahn wadawad. Keieu, kamwadahn kosonned nempe 147 lepin ial 20 LD1, me pahn wekidala kosonned en wehi pokon nempe 10L lepin ial 32 lepin ial 20, iei Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2021. Oh e pahn alehda mwohni me pahn kadeke budget de mwohni en doadoahk kan pahn item en personnel oh all others en ohpis en Director en Treasury and Administration. Kamwadahn kosonned wet kapelong sang ni ohpis en Kepina oh alehdi utuht oh kamanaman en mwomwohd unsek. Keriau, kamwadahn kosonned nempe 135 lepin ial 20 LD1. Kamwada wet pil pahn wekidala kosonned en wehi pokon 10L 32 lepin ial 20, iei CPA en pahr en mwohni 2021. Met me pahn kasalehda wekidekla en uwen mwohni kan me pahn kamanamanda ong Division en Primary Education, Division en Secondary Education, oh Education Projects and Programs. Kamwada wet pil kapelong sang ni ohpis en Kepina oh pil alehdi utuht oh kamanaman en mwomwohd unsek. Kesiluh, kamwadahn kosonned nempe 138 lepin ial 21 LD1. Met me pahn wekidala kosonned en wehi pokon 9L 141 lepin ial 19, Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2020. Met me pekipeki mweimwei en reprogram en mwohni pahn ohpis en Project Management Unit de PMU. Kamwada wet pil kapelong sang ni ohpis en Kepina oh alehdi utuht oh kamanaman en mwomwohd unsek. Kapahieu, kamwadahn kosonned nempe 126 lepin ial 20 LD1. Kamwada wet ih me pahn wekidala chapter 1 en title 18 en Pohnpei Code oh pahn koasoanehdi wiepen koasoandien pwasa kan me pahn kin idahn irail serihn sukuhl kan ong oh sang ni imwen sukuhl kan. Kamwada wet kapelong sang Senator Sentelina Leka oh alehdi utuht oh kamanaman en usuhs 18 ei. Kelimau, kamwadahn kosonned nempe 172 lepin ial 21 LD1. Met me pahn wekidala iretikitik kei en title 30 en Pohnpei Code me pid Pohnpei State Commission on Climate Change. Wekidekla wet pahn wekidala ansou ong kapelong report kan sang Commission ong Kepina. Kamwada wet kapelong sang Senator Isaac Artui, Senator Ricky Carl, oh Senator Stevenson A. Joseph, oh alehdi utuht oh kamanaman en usuhs 19 ei. Kamwadahn pekipek de resolution kan me alahlda oh kamanamanla nan tiepene tohrohr keispak wet iei me iangahki keieu, Legislature Resolution 86 lepin ial 21. Resolution wet iei me pahn kasalehda kupwuren Eimwolu me Pohnpei ketin sapwellimaniki patikihong peneinei ong ni sipallahn Isonahnken en wehin Sokehs, the late Isonahnken Paulus Perman, Oh LR 86, lepin ial 21, kapitolong sang Senator Isaac Artui, Senator Mitaro Aisimina, oh Senator Jason Walter. Keriau, Legislature Resolution 87, lepin ial 21. Met me pahn pousehla kapingen paiamwahu ong the Honorable Kalani English, me pahn kommoaldi sang eh tungoal pwukoa wereila en papah aramas en nan Legislature en State en Hawaii. Resolution wet kapitolong sang Senator Jason Walter, Senator Sergeant Jeanette, oh Speaker Stevick A. Edwin. Kamwekid en patehng kan me kapitolong alahlda oh kapwukoahla. Keieu, kapitolong sang Senator Francisco Ioanis, pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen koasoandi oh wiepen doadoahk kan en Postal Services. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komiti en J&K. Keriau, pil kapitolong sang Senator Ioanis pwe Legislature en kak tehkada doadoahklahn mwohni kan me kohda oh apwalih COVID-19. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komiti en mwohni. Kesiluh, kapitolong sang Senator Earlene Movick pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen Price Control Commission, apwalipen doadoahk, oh kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komiti en R&D. Kapahieu, kapitolong sang Senator Jason Walter pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen sidohwa kan me mehn liki ahneki a mehn Pohnpei ahpw kin adiki. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komiti en R&D. Kelimau, kapitolong sang Senator Isaac Artui pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen apwalipen soumwahu en mwidih lihk ahpw mehlel dipwisoun doadoahk kan. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komiti en roson mwahu. En pil kak sansal me komiti patohieng nan karongorongpen ire wet oh pil pwarekehr imwen wini oh diarada me sapwellimatail imwen wini en wehin Pohnpei onopadahr en apwalih irail kan me ahneki de tungoalenki soumwahu en mwidih lihk. Oh e pahn anahne kamwakel de sawas en misihn. Dahme saikinte ansou wet iei soumwahu me pahn doadoahngki misihn kapw limau pwukat. Keweneu, kapitolong sang Senator Ricky Carl pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen apwalipen Pohnpei House me patoh nan wehin Hawaii. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komiti en J&K oh roson mwahu. Idihda me alehdi utuhto kamanaman en Legislature nan tiepene tohrohr keis pak wet iei idihdahn Mrs. Joycelyn Anson Esa ong pwukoahn iang towehda Board of Land Surveyors Examiners pahn kempahn sahpw. Mrs. Anson Esa alehdier utuhto kamanaman en usuhs 17 ei. Legislature patohwan kairdi tiepene tohrohr keis pak wet ni July 30, pahr 2021, ni kuloak 11 minit 25 daulih. Oh tiepene tohrohr de koasoandi pahn pwurehng tiala ni ansou me Speaker pahn pwurehng eker. Oh iei met ire kan me kak konehng en sansalong kupwuramwail nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet. Kumwail ketin iang kit mwuhr oh ong ni ansou kan me kin koasoandi. Lao lel ansouo, kalahngan oh kaselehlie.